Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik teman-teman, di sini akan cara bongkar tutorial. Jadi mesin GX100 yang ketika ditarik itu kompresinya berbalik atau mantul. Nah, ini kita lihat, kita copot dulu mekan asnya. Nah, ini biasanya penyakitnya. Nah, betul. Nah, ini pernya hilang. Harusnya di sini ada per nyangkut ke sini. Nah, ada per. Sebentar. Nah, ya teman-teman, biasanya pernya patah atau lepas. Nah, ini. Jadi fungsinya ini adalah ketika posisi mesin mati. Nah, ini sebentar. Nah, ini posisi ini. Nah, ini harusnya dia seperti ini. Nah, karena dia ada per. Nah, posisinya. Nah, kalau ini. Nah, teman-teman. Nah, bisa lihat. Nah, ini harusnya posisi ketika mesin mati sebelum ditarik atau sebelum dihidupkan seperti ini. Nah, nanti setelah dihidupkan dia dalam RPM tinggi atau putaran atas, maka ini akan terbuka. Nah, seperti ini. Nah, jadi fungsi dari ini adalah mengurangi kompresi atau ketika ditarik, nah itu klep out atau klep keluar, klep buang itu akan terbuka sedikit. Nah, jadi mengurangi kompresi sebentar. Nah, jadi fungsi ini saya ulangi lagi, mengurangi kompresi dan membuang kompresi kepada klep buang atau lubang knalpot. Nah, ini dibuang. Nah, ini lihat. Nah, teman-teman bisa lihat. Nah, tonjolannya. Nah, ini fungsinya membuang kompresi. Jadi ini untuk membuang kompresi. Jadi agar kompresi tidak berbalik. Nah, saya shoot ulang. Nah, ini. Jadi nanti ketika dia putaran atas dia akan terbuka sendirinya. Nah, ketika dia mesin mati, dia kembali lagi ke awal. Nah, oke, sebentar saya pernya saya pasang dulu. Nah, teman-teman, cara pasang pernya. Nah, ini pernya seperti ini. Maaf. Nah, pernya. Biasanya sih ini patah atau lepas biasanya. Nah, oke. Cara pasangnya seperti ini. Nah, ini. Nah, oke teman-teman. Nah, seperti ini teman-teman. Jadi ketika posisi mesin mati, nah ini, maaf. Nah, dia harusnya seperti ini. Nah, pernya, maaf. Nah, pernya bekerja. Nah, ini lihat. Nah, ini tonjolan ini perhatikan. Nah, ini. Nah, dia ketika RPM tinggi, nah dia akan membuka. Nah, kompresi jadi sempurna di sini. Nah, yang saya maksud tadi, nah ini ada tonjolan, ada tonjokan, sebentar. Nah, teman-teman, jadi ketika ini posisi top atau titik mati atas, netral. Nah, kompresi akan terbuka. Nah, teman-teman bisa lihat. Nah, seperti ini. Nah, ini akan membuka klep buang. Nah, fungsinya yaitu tadi. Jadi agar kompresi ketika ditarik tidak berbalik atau tidak mantul. Oke, teman-teman. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, and share. Oke, terima kasih.